Demek, marhamat, ortamızdı ashıp alamız, jaslar, toyımızdı baslaymız. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar. Rasul hám de Aqtolqınnıń baxıt toyına xosh kelipsizler! Búgin, minekey, Qaraqalpaqstan Respublikası, paytaxtımız Nókis qalasında Batır aǵamız hám de Toqtagúl apamızdıń shańaraǵında kópten kútilgen ullı toy, yaǵnıy aytqanımızda, qatardaǵı ulları Rasuljandı úylendirip, el-xalıqqa toy berip, jası úlkenlerdiń pátiyasın alayın dep, paytaxtımız Nókis qalasındaǵı eń aldaǵı restorannıń birinde gúmbirletip toy berip atqan eken. Toylar oń bolsın deymiz! Demek, olay bolsa, sizlerdi kóp kúttirmegen halda búgingi baxıtlı shańaraǵımızdı bárshemiz orınlarımızdan turıp, qol shapalaqlar menen, sazlı sáwbetler menen Rasul hám de Aqtolqındı kútip alamız, qáne, shapalaq! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Ey, raxmet. Orınlarınan turıp shapalaq urǵanlardıń úyinde ilayım kúnde toy bolsın! Raxmet, aǵayinler, raxmet. Orınlarımızda otırıp jayǵasıp alamız, raxmet. Raxmet. Al endi búgingi jaslar toyımızdı jası úlkenlerdiń jaqsı bir duwa tilekleri menen ashıp alamız. Marhamat, toyxanamızda jası úlkenlerimiz bar. Gúlbahar apamızdı ortamızǵa mirát etip qalamız hám de Ámirbay aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jáne de jaslarımızdıń ata-anaları, Rasuldıń ata-anası, yaǵnıy toy iyeleri Batır aǵamız, Toqtagúl apamızdı ortamızǵa ákelemiz. Jáne de kelinimiz Aqtolqınnıń ata-anası, yaǵnıy quda-qudaǵaylarımız Jańaberdi aǵamız hám de Ayman apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Hám de jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası Dosbergen aǵamız, Aygúl jeńgemizdi ortamızǵa mirát etip qalamız. Marhamat. Atı shıqqan jası úlkenler, kelemiz ortamızǵa. Jaslarımızdıń ata-anaları, murındıq atası, murındıq apası hám de Gúlbahar apamız, Ámirbay aǵalarımız, kelemiz ortamızǵa. Marhamat, atı shıqqan jası úlkenler, keleyik. Gúlbahar apamız, Ámirbay aǵamız, toy iyeleri Batır aǵamız, Toqtagúl apamız, quda-qudaǵaylarımız Jańaberdi aǵamız, Ayman apamız, jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası Dosbergen aǵamız, Aygúl jeńgemiz, kelemiz ortamızǵa. Iyek sozbaǵan, begligin hasla buzbaǵan, Taǵa iyek sozbaǵan, bolar bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım, bolar bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım, qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım, qara, qara qalpaǵım, milletim qara qalpaǵım, qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Quda, quda, qayda, qayda? Quda. Oy, oy, kel, kel. Qollarıńnan bir kesek shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kúlip qoysın. Ishkim keler sen menen shay. Raxmet. Minekey, toyxanamızda jas úlkenlerimiz keldi. Jas úlkenlerdiń jaqsı bir duwa tileklerin esitip alamız. Húrmetli aǵayinler, azǵana tınıshlanıp alamız. Marhamat, minekey, úlken anajanımız bar, minekey, Gúlbahar apamız, ya? Keliń. Ha, quda tárepten ba? Marhamat, minekey, quda tárepten, minekey, jası úlken aǵamız bar eken. Sonaw Qazaqstannan kelip otır deydi. Toy dese, Qazaqstannan ushıp keledi. Búgingi jaslar toydı qızıq bolatının biledi. Qazaqstandaǵılarǵa mikrofondı berseń, tamadanıń qaltasına 20 000 teńge salıp jiberedi deydi. Marhamat, Ibrayım aǵa. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Mına qudalar, toylarıńız qutlı bolsın. Usı eki jas baxıtlı bolsın. Kelse toylap kele beriń, usı eki jas qoy endi bárimizdi tanıs, quda-jekjat qılıp atqan. Usı jaslar baxıtlı bolsın, toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Raxmet. Marhamat, Ájapa, sizden esitemiz. Qudaǵay, minekey, toylarıńız qutlı bolsın. Mına eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerinen kóbeyip, ónip óssin. Eline elewli, xalqına qalawlı. Usı awıldıń bir jaqsı kelini bolsın. Baxıtlı bolsın. Usı toyǵa kelsek, endigi besik toyǵa kelgeymiz, Qudayım. Marhamat, marhamat. Assalawma áleykum, mine, toyǵa jıyılǵan aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar, quda-qudaǵaylar, Qudayım, mına toylarıńız qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Qudayım, mına toyǵa jayılǵan dasturxan bereketli bolsın. Qudayım, kelesi jılı, usı jılı álle toylarında otıra bergeymiz. Hámmeniń úyinde toy baǵayıq. Qudayım, eki jaqta qarım-qatnas mıqtı bolıp, quwanıshtıń ústinde otıra bergeymiz bárqulla. Hámmege baxıt tileymen. Eki jastıń shańıraǵı biyik, keregesi keń bolsın, mártebeli azamatlar bolıp júrsin. Eki jaqqa xızmeti teńdey bolsın, azamatlar bolsın. Toylar toyǵa ulassın, hámmeniń úyinde toy bolsın, baxıtlı bolsın. Minekey, qudalar, quda, toylar toy qutlı bolsın, eki jas ata-anasına mehribanlı bolsın, baxıtlı bolsın, úlken shańaraqtıń iyesi bolsın. Kelsek, jaqsı kún toyǵa keleyik, toylar qutlı bolsın. Raxmet. Ayman apamız qayda, Ayman apamız? Ayman apa, siz be? A, boldı, asıqpay turıń. Marhamat, mınaw kishkene ayta ǵoy. Rasul aǵam menen Aqtulqın apam baxıtlı bolsın. Toyı qutlı bolsın. Baxıtlı bolsın. Ey, janım, ey, raxmet, saw bol. Raxmet. Minekey, anajanımız bar, Gúlbahar apamız, ya? Al. Al, ol ózi eki quda отдельно sóyleydi. Siz aytıp beriń, marhamat. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen miymanlar, aǵayinler, qońsı-qoba, aǵayin-tuwǵanlar, jaslar. Hámmeńizge toylar oń bolsın. Toylarıńız toyǵa ulassın. Mına Batır inimiz benen kelinimizdiń, mına qudalar, minekey, kelip atır toyǵa. Hámmeni oń bolsın aytaman, hámmeńizge toylarıńız qutlı bolsın, jaslarıńız baxıtlı bolsın. Dúnyadaǵı hámme jaqsı tileklerdi tileymen inim menen kelinime. Eń bir baxıtlı semya bolsın, ata-anasına hadal xızmet etsin. Ata-anası qanday xızmet qılsa, ata-anasına da usınday xızmetlerdi olar da qılsın. Mına diplomların alıp atırıptı, minekey, solardıń nanın jep, sol baxıtlı semyalardıń biri bolıń. Tabıslarıńız mol bolsın, baxtıńız bálent bolsın. Dúnyadaǵı eń bir baxıtlı semyalardıń biri bolsın. Hámmege oń bolsın toylar. Raxmet. Ámirbay aǵamız qayda? Marhamat, Ámirbay aǵa, kelemiz. Húrmetli qonaqlar, búgin mine Rasul menen Aqtulqın kelinimizdiń baxıt qosılıw toyı. Jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolıń, ózlerińiń ústinen ónip-ósip, sol respublikaǵa belgili shańaraq bolıp jetilise bergeysizler. Sol toylarıńız toyǵa ulassın, Batır aǵa, ájapa, quda-qudaǵaylar. Xızmetleri teńdey bolsın eki jaqqa da, baxıtlı bolsın. Raxmet, saw bolıń. Raxmet. Al endi jaslarımızdıń ákelerinen jaqsı bir tilek esitemiz. Ákem meniń asqar tawım, shelik mayın jegizgen, aynanayın ákemnen, qurbımmen teń júrgizgen dep búgingi jaslarımızdıń ákeleri, minekey, Batır aǵamız, Jańaberdi aǵalarımızdan jaqsı bir tilek esitemiz. Marhamat, Batır aǵa. Al, qudadan baslaymız ba? Durıs, marhamat, aǵa. Assalawma áleykum, aǵayinler. Mına Batır, eldi, xalıqtı jıynap toy berip atqan eken, toyıń toyǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın, atalarına miyirmanlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Kelsek, semyalarıńa toyǵa keleyik. Qudayım, toy bolsın, baxıtlı bolsın eki jas. Áke seniń jeńisiń. Anashım. Raxmet. Endi marhamat, Batır aǵa, marhamat. Al, sol mına búgingi Rasul balamnıń, kelininiń, Aqtulqınnıń toyları oń bolsın, baxıtlı bolsın, úlken shańaraq bolsın, jaqsı kúnlerin kóre bereyik. Hámiyshe aldımızda aman bolsın, jaqsı kúnlerinde otıra bereyik. Ákejanım, asqar tawım ózińseń. Áke. Raxmet. Al endi jaslarımızdıń analarınan jaqsı bir tilek esitemiz. Sen miywalı daraqt, men dur jemisiń, boylarımdı kórseń piter kemisiń, hár bir alǵan ǵániymetli dem ushın sizge máńgi minnetdarmız, anajan, deydi. Marhamat, jaslarımızdıń anaları, minekey, Toqtagúl anajanımız hám de Ayman anajanımızdan. Qudaǵaydan baslaymız ba? Aw, qızı bardıń nazı. A, mına qızdan baslaymız ba? Marhamat. Atıńız kim? Gúlnur. Gúlnur, neshege shıqtıń? 9, 10-ǵa. Aw, 9, 10-ǵa ma? Boladı, marhamat. Ápkemdi án etken, ómiriniń sáni etken, Jezde degen jigit bar, kóp sıylıqqa káde etken. Boldı ma? Ne qıldı mınaw? Baqırıp tasladıń ba? Ne qıldıń sen? Hey, sen bir ma? Sen onday qılma, yaqshı ma? Men mańlayıń jaraman, yaqshı ma degendey boldı mınaw. Marhamat, Ayman apa. Marhamat, qızlarǵa tilegińiz. Mine, húrmetli qonaqlar, quda-qudaǵaylar, mına berip atırǵan toyıń qutlı bolsın, qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, ata-enesine miyirmanlı kelin bala bolsın, ózlerine ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Mına oqıwdı pitkerip, diplom alıp atır eken, sol nanı qalıń bolıp, ata-anasınıń aldında aman júrip, mártebeleri biyik bolsın. Dáwletli, baxıtlı, nesibeli bolsın. Eń úlken bir semyalı, elge elewli, xalıqqa qalawlı, ataqlı bala kelin bolıp jetilsin. Xızmeti eki jaqqa teń bólisin. Osınday júrse birge júrsin, kúlse birge kúlsin, jaqsılıqları jaqın bolsın. Júrse toylap júre bersin. Ata-anasınıń aldında oynap kúlip, oylaǵan ármanlarına jete bersin. Baxıtlı bolıńlar, Qudayım, ómir jaslarıń uzaq bolsın. Raxmet, anajan, raxmet. Marhamat, al endi Toqtagúl apa, sizlerge esitemiz. Assalawma áleykum, toy miymanları. Mine, búgin biziń ulımız Rasul, kelinim Aqtolqınnıń bir dúnyadaǵı eń bir baxıtlı kúni, baxıt toyına jıynalıp atırsız. Qudayım, baxıt toyıń qutlı bolsın. Qurıp atqan shańaraǵıńız biyik bolsın. Ózlerińizden ónip ósip, aldımızda aman júrgeysiz. Sizlerdiń sol bir jaqsı quwanıshlarıńızdı mına quda-qudaǵaylar, jas úlkenlerim, mına qońsı-qoba, qurbı-qurdaslar menen birge bóliskeymen. Usı elimizdiń eń úlgili azamatlar, shańaraqları bolıp jetiskeysiz. Sol hámmeni usınday toylarǵa jetkizsin. Ullardıń, qızlardıń toyların kórip júreyik. Ay, raxmet, raxmet. Qońsılar! Ey, janlarım! Ay, saw bolıń. Usı qońsılar, minekey, toy baslanajaq degenden baslap xızmette júretin qońsılar, toy tawsılıp, óz-ózimiz shay ishemiz degenshe kelip xızmette júretin qońsılar. Raxmet, qońsılar. Ey, janlarım, saw bolıń, raxmet. Qońsılar, shapalaq! Ey, raxmet. Al endi jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apasınan jaqsı bir tilek esitemiz. Aralap awıl-aymaqtı Dosbergen aǵamızday крутой mudada saylap deydi. Marhamat, ul-qızlarǵa tilegińiz. Assalawma áleykumler. Batır aǵa, Toqtagúl apa, berip atqan toylarıńız oń bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın. Hámmeniń shańaraǵına amanshılıq tileymen. Densawlıqlarıńız bekem bolsın. Sharshamaǵaysız, Qudayım. Minekey, aǵayinler, hámmeńizdiń úyińizde amanshılıq, densawlıq tileymen. Hámmeniń shańaraqlarına amanshılıqta. Rasul, baxıtlı bol, balam. Raxmet. Al, tapqannıń bárin bere berip úyrenip qalǵansız ǵoy siz, ya? Qolǵa ne tússe boldı dep kishkene aparıp bere berdi. Túw. Marhamat, Aygúl, sizden esitemiz. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, búgingi toydıń qatnasıwshıları. Mine, búgin perzentlerimiz Rasuldıń, Aqtolqınnıń búgingi toyları qutlı bolsın. Ómirge qoyıp atırǵan qádemleri qutlı qádem bolsın. Ómirden óz ornın, óz jolın tawıp, baxıtlı, taxtlı turmıs keshirsin. Xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırıp, ata-anasınıń aldında juwırıp-jortıp hadal xızmet etip júre bersin. Búgingi toylar hámmege juǵıslı bolsın, hámmeni usınday jaqsı kúnlerge, toylarǵa jetirsin. Raxmet. Sizlerge de ul-qızlar oń bolsın. Ul-qızlar oń bolsın. Endi mine, birden qarań, apa, men sizge qarań. Tuw, mınaw 9 ay 9 kún qıynalıp deymen da. Roddomda qıynalıp, birden ul-qızlı, egizli bolıp qaldıńız, minekey. Neshinshi murındıq bolar qızlar bular? Neshinshi murındıq balalar, qızlar? Úshinshi. Úshinshi me? Tuf, ánekey. Qalay eken bılay murındıq ata murındıq bolǵan? Jaqsı, ya? Negizi naqıl-maqal sizlerge arnalǵan negizi. Ekkende joq, tikkende joq, qırmanda tayar degen sizler sol. Murındıq ata, murındıq apa. Raxmet. Bárshe jas úlkenlerdiń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsa, olay bolsa, ul-qızlarımızdıń janına barıp, búgingi baxıtlı kúni menen qutlıqlap, estelik ushın bir súwretke túsip qoyamız ǵana. Marhamat. Ul-qızlarımızdıń janına baramız ǵana. Qaraqalpaq aǵayinler ushın! Qarekeniń toyları Qaratawsız ótpeydi. Qarekeniń toyları Qaratawsız ótpeydi. Qaraqalpaq toyına hesh bir toylar jetpeydi. Ózbekstan toyına hesh bir toylar jetpeydi. Oynańlar, aman, aman oynańlar. Iya, iya, oynańlar, aman, aman oynańlar. Rastı bolsa shikayat, давай, давай turmańlar. Rastı bolsa shikayat, давай, давай turmańlar. Toyımızǵa babalar, xosh kelipsiz aǵalar. Toyımızǵa babalar, xosh kelipsiz aǵalar. Yaqshı keldińizler me, saw ma bala-shaǵalar? Yaqshı keldińizler me, saw ma bala-shaǵalar? Balalar, qızlar oynańlar, aman, aman oynańlar. Balalar, qızlar oynańlar, aman, aman oynańlar. Rastı bolsa shikayat, давай, давай turmańlar. Rastı bolsa shikayat, давай, давай turmańlar. Sen kettiń, kettiń, kettiń. Aqılımdı alıp kettiń. Ashıqpan jamalıńa. Janım meni saǵındırma. Sen kettiń, kettiń, kettiń. Aqılım alıp kettiń. Ashıqpan jamalıńa. Janım meni saǵındırma. Marhamat, estelik ushın bir súwretke túsip qoyamız ǵana. Ul-qızlarımızdıń estelik ushın súwretke túseyik. Búgingi sizlerdiń xızmetińizde paytaxtımız Nókis qalasındaǵı eń aldaǵı studiyalardıń biri, professional jigitler, Matchanov studiyasınıń professional jigitleri sizlerdiń usınday jaqsı kúnlerińizde, toylarıńızda xızmette. Matchanov studiyasında, minekey, mına bılay professional operator jigitleri bar, professional fotograf jigitleri bar. Bularda úlken kranı bar, ekskavatorı bar, buldozeri bar, samolyotı bar, vertolyotı bar. Ulıwma, jaslar toyına ne qolaylıq kerek bolsa, Matchanov studiyasında bári bar. Matchanov.com. Kózdiń jawın meni oylandırar seniń qara. Yadımda seni qushaqladım men, jetti ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın meni oylandırar seniń qara. Qıyalımda seni qushaqladım men, jetti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Kúnde, kúnde kishennen soǵıp turayın. Gúlayım dosımnan sorap turayın. Raxmet. Ne qıldı? Mına fotograf jigitlerdiń aytqanın qıla beriń, ózi de túsiredi ózi. Awa. Awa. He. Raxmet. Kelin, gúldi maǵan beriń. Endi ekewimiz qol uslasıp torttı kesip jiberemiz, ya? Qáne, bir tort kesiwge tayarlanıp jibereyik, xızmettegi jigitler. Tort kesiwge tayarlanıp jiberemiz, ekewimiz qol uslasıp torttı kesemiz, qáne. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарить лишь женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Boldı, boldı. Házir endi qalǵanın mına xızmettegi jigitler ózleri beredi. Keliń, mına jerge kelip turamız. Rasul, mine, bir shańaraq bolıp atır. Shańaraǵıńız biyik bolsın, ilayım. Shańaraqta aytqanı aytqan, degeni degen bir adam boladı. Shańaraqta prezident deydi onı. Sol adamnıń buyrıǵı menen shańaraqta hámme zat bılay-bılay bolıp turadı, úrlep bolıp. Shańaraqta kim prezident boladı? Men. Kim? Men. Onda aǵam qayda, jańa aǵama ayt. Qayaqta? Batır aǵama ayt, sen prezident bolmaysań, men aytqanım menen júreseń dep. Ayta alasań ba? Batır aǵa! Batır aǵa! Batır aǵam qayda? Batır aǵa, berman keliń. Mana balańız búgin úylenip, úyde prezident men bolaman deydi. Meniń aytqanım menen boladı deydi. Hámme zat deydi. Ne mınaw, bólek shıǵıp keteyin dep atır ma? Bólek shıǵarasız ba ne balańızdı? Júdá netip qoysa, shıǵarıp jiberemen. Áne, aytqandı qılmayman deydi. Urayın ba? Tebeyin be basına? Keregi joq. Boldı. Ur dese uraman. Al, kim boladı eken prezident? Kim? Apam. E, mańlayın jarayın ba? Men deydi ǵoy búgin úylenip bolıp. Úyge túsken aqshań bárin jıynap otıratın qarjı ministri boladı. Úyge túsken aqshań bárin jıynap otıradı. Ol kim boladı? Mamam. E, kuxnyanıń direktorı kim boladı? Kelinshegim. E, soń awqatın jeytin kim? Men. Úydegiler de, úydegiler jeydi. Ol sen kúyip ketkenin jeyseń. Raxmet. Endi marhamat, ekewimiz bir-birimizge tort jegizip qoyamız. Ómirińiz sonday torttay mazalı bolsın. Torttı bılay alıp qoyamız. Marhamat, endi kelin tárep degen ajıpa jeńgeler, altın saqıyna neke júziklerimiz bolsa, marhamat, ákelip tapsıramız qáne. Bar ma? Kelin tárepten kelgen ajapa jeńgelerimiz, kelemiz, altın saqıyna neke júzikler tapsırayıq qáneke. Qayaqta? Mıyaqta ǵo, quda-qudaǵaylar mıyaqta eken ǵo. Keliń. Altın saqıynalar tapsıramız qáne. Mehmonlar, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kastumi shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastumi shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, модный kastumi shimlar muborak. Umr to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Marhamat, tapsıra beremiz, kelemiz, tapsırayıq. Birewińiz taǵa beriń, qalǵanlar kele beredi ózi, kelip tapsıra beriń qáne. Qadamin bosib dona dona, keladi yorim men tomona. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. At jalım aldı, otlara saldı, qalem-qalem qashlaring xayolım oldi. Kel maǵan qara, sachlaring qara, yomon chiraylisan ey, ko'zlaring qara. Sen janım aldıń, otlara saldıń, qalem-qalem qashlaring xayolım oldi. Kel maǵan qara, sachlaring tara, yomon chiraylisan ey, ko'zlaring qara. Qadamin bosib dona dona, keladi yorim men tomona. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Qadamin bosib dona dona, keladi yorim men tomona. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Ne qıldı? Tapsırıp bolındı ma? Mına bir altın saqıynanı aylandırıp taǵıp atqan bolmayıq. Kórip turayıq. Sozandalar toyda bugun, ol qo'lingga soz, to'xtamasdan chal sozing, jigaringni yoz. Sozandalar toyda bugun, ol qo'lingga soz. edim ǵoy. Ne dewim kerek, sonı aytıń, yaqshı, ne qıl deyin? Bar edi. Aha, подарок, опа. Naǵashı apalarınıń, minekey, sawǵaları bar eken. Aqtolqın, mine, shańaraq qurıp atır ekenseń, shańaraǵıń biyik bolsın, bosaǵańız berk bolsın, keregeńiz keń bolsın, terezeńiz hesh waqıtta shayqatılmasın. Ne jazda toy bolıp atır eken, jazda jadırap júrgeyseń, gúzde gúldep júrgeyseń, qısta qayratlı bolǵaysıń, kóktemde kúlip júrgeyseń, ne tileseń, sol tilekleriń aldı bolıp júrgeyseń. Baxıtlı bolıń, baxıttıń ishinde bári bar. Mına nemiz bar, подаркамыз bar. Naǵashı apalarınan, naǵashı jeńgelerinen kir mashinamız bar. Sonı tapsırıwǵa ruxsat. Úyińde, ya? Úyine aparıp tapsırıp qoyıpsız. Men ǵoy ruxsat beretin oǵan. Kir mashina deysiz ba? Naǵashı apalar. O taza mashina ákelseńiz soń. Kir mashina ákel. Kir mashina dedińiz ǵoy endi ózińiz. Qáne kir mashina, kórmey atpan ǵoy. Men kóriwim kerek kir mashinanı. Qarızǵa jazıw joǵımnan. Tapsırıp boldıq pa? Otchyotqa súwretke tússin qaray, tapsırdıq dep otchyotqa bir súwretke tússin qaray. Tuwǵan bawırısań, naǵashı, jiyenlerdiń súyenetin tawısıń sen, naǵashı. Sender barda júreklerge bútin deydi, naǵashı. Sender kelip jiyenlerdiń quwanıwın qarashı. Shın júrekten baxıt tilep, aqıletti arnadıń. Jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń. Jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń. Jiyenlerdi qollawdan hesh naǵashılar qalmadı. Tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimińdi arnadıń. Tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimliseń, naǵashı. Mına Rasuljannıń bajaları bar deydi ǵo. Qazaqstannan kelgen bajaları bar deydi ǵo. Qayaqta? Solay ma? Men durıs ayttım ba? Rasuldıń bajaları bar dey me? Keliń, keliń, qáne, sizler tilek aytadı deydi, Qazaqstannan keldi deydi ǵo. Sizlerge tilek bermeseńiz, házir tamadanı uram dep tur deydi, qaydan bileyin. Keliń. Qazaq bolıp tuwmaǵanda neter em, bul jalǵannan baxıt tappay óter em, jeldey júyrik jılqınıń. Raxmet. Marhamat, endi bajańızǵa degen bir jaqsı bir tilegińiz. Marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Bárińizge usınday quwanıshlar kóp bolsın. Quwanıshtımız usınday kúnde. Aqtolqın, baxıtlı bol, Rasul baja. Óbirli-shúbirli bol, ballarıńız kóp bolsın. Toy kelsek toy dep keleyik. Assalawma áleykum, mına alıs-jaqınnan kelgen qonaqlar. Toy qutlı bolsın bárińizge. Rasul, Aqtolqın, baxıtlı bolıńlar, óbirli-shúbirli bolıńlar. Baxıtlı bolsın. Raxmet. Qazaqstannıń qayaǵınan keldińiz? Aqtaw, Almatı, Astana, Shımkent? Qorday. Jambıl oblısı, Qordaydan keldim. Siz? Taraz, Taraz. Oho, bajań jan-jaqta eken, hár qaysı. Мощный. Молодец. Raxmet. Oń bolsın toylar. Marhamat, onda bir qutlıqlap qoyayıq barıp, ya? Raxmet. Endi tapsırıp bolǵan bolsaq, Rasuldıń jan jorası bar ma? Rasuldıń joraları qayda? Qayaqta otır olar? Dalada emes pe? A, mına jaqta ma? Rasuldıń joraları deydi. Rasul, sen jan jorańdı shaqırshı. Burınnan kiyatqan bir dinozavr dáwirinen baslap kiyatqan jorań qaysısı? Azamat. Azamat! Azamatjan, kel berman. Azamat! O, aqsaqal, kel, yaqshı. Ol emes pa? Sózimdi men baslayın, aqırına aytıp taslayın. Meniń atım DJ Azamat, bul rep sizlerge arnaladı. Ey, berman kel, berman, sen tanısayıq, sen kimseń? Aw, hámme bilsin, aǵayinler. Assalawma áleykum, yaqshı. Atıńız? Islam atım. Islam. Islam. Neshe jıldan beri qádirdan jorasań? Bul men ba? 24 pa? Bul men ba emes, Rasul men. Rasul men ba? Awa. 8 jıl. 8 jıl. Ey, молодец. Neme, úylendiń ba? Yaq. Ulıwma? Yaq. Kirttey bolsań. Ey, молодец. Otırayıq, otır. Shampanskiy alıp bileseń ǵo. Kóremiz endi. Kóremiz degendi qoy, men házir seni maqtap aytaman, bılay jetisken, al, sonday dep aytaman. Al, sol gezde dep dawıs shıǵıw kerek. Bitta basımdı tutıp ákelse, sol gezde ataman. Onda sen mına jerde tur, mına jerde tur. Men seni, Islam, jaqsılap maqtap aytayın, jetiskenliklerin aytayın. Men seni tanıyman, aǵayinler tanımaydı. Aǵayinler. ele tanımay atqan bolsańız, Islamdı tanıstırayın. Xanımlar hám mırzalar, ladies, gentlemen, let's go, we all raise the шампанский. Búgin, minekey, Rasuldıń toyında шампанский atıw boyınsha 2019-jıl Qaraqalpaqstan chempionı, шампанский atıw boyınsha 2020-2021-jıl Ózbekstan chempionı, шампанский atıw boyınsha 2022-2023-jıl jáhán chempionı, keshe jaqında bolıp ótken Franciyada шампанский atıw boyınsha Olimpiada chempionı. Ol usı waqıtqa shekem 16 486 шампанский atqan. Sonıń 16 400-i turǵan jerinde dep atılıp ketken. Úsh-tórtewin tislep ashaman dep qappaǵın jutıp alǵan. Ol 3 sekundta шампанскийdi dep atıw boyınsha Ginnes rekordlar kitabına kirgen, tariyx kitabına kirgen, hayallar dápterine kirgen, jaslar dápterine kirgen, temir dápterge kirgen, eń aqırında qarız dápterge kirgen. Olay bolsa, шампанский atıw boyınsha jáhán chempionı Islamdı kútip alamız, shapalaq! Diyor Rishod Elmurod, Magomed Rustam Ixtiyor, bizni qildi baxtiyor, polvonlarga omad yor. O'ngdan, chapdan, tepadan, pastdan, bir, ikki, uch, to'rt, uppercut. Ushlading, bo'g'ding, beldan tortding, baqaring, pompali boy. Jajja, tezkor zarbalaringdan seni Hasanboy. Al, Islam degen jigit boyı 1,85, salmaǵı 98 kilogramm. Úylenbegen, eki balası bar. Oy, oynaydı, oynaydı, oynaydı. Al, búgin rekordtı jańalayman deydi. Kettik qáne. Dawıs shıǵıw kerek. Uy. Ne qıldı? Молодец. Boldı, quy. Qadaqlarǵa quy. O, молодец. O, mine. Endi mına jerde Islamnıń joralarınan úylenbey júrgen bir klasıń balası bar ma? Taqmaq aytıp lenta kestiremiz házir. Taqmaq aytıp lenta kestiremiz. Taqmaq aytıp lenta keseseń mına jerde házir. Men baraman, baraman dep. Sizlerdi sóytip, al. Qural degen joramız bar, ne? Ay, joq pa, sen hám boydaqsań ǵoy, sen ne onı saqlaysań? Taqmaq aytıp, sóytip bulardı uyaldırmasań bar ma, úylenbey júre beredi bular, bar ma? Al, kel, basqa qızlar bar ma, lenta kesetin qızlar? Joq bolsa, jorasın shaqıraman házir. Oy, janım, mına qız kiyatır. Jáne, bılay qarap tur, qáne, janım. Atıń kim? Dinara. Dinara, janım deydi. Dinara, meniń qızım bolasań ba? Ya? Mına kimniń bopası? Janım deydi. Taqmaq bar ma? Ayta ǵoy, janım, ayt. Limon suwın ishpeymen, ıray jerden júrmeymen. Úsh márte iymeseń, lentańdı kespeymen. Al! Úsh márte iyilmeseń bolmaydı, kelin, al. Úsh márte iyil, áne, bir, eki, úsh, áne, ey, saw bol, áne, молодец. Házirden baslap mınaw seniń azabıńdı bereyin dep tur, sen kelin. Kel. Qáne, kim? Seniń atıń kim? Mehriban. Mehriban, sizler ekewińiz mıyerge turıń, mına jerge turıń. Mına jaqqa qatarǵa turıń, ya? Mehriban, qáne, taqmaq ayt. Alma berse jemeymen, banan berse jemeymen. Úsh márte sálem bermeseń, seni kishe demeymen. Al. Al. Mına sizler bar ma, házir hár qaysıńız úsh márte iyildirip, ana kelinge press shıǵarayın dep tursa, sizler bar ma? Qáne, qáne, seniń atıń kim? Tumaris. Tumaris, janım, qáne, taqmaq ayt. Taqmaq ayt. Bilmeyseń ba? Sen, seniń atıń kim? Aruna. Aruna. Qáne, taqmaq ayt. Ayaz ata kelip tur. Молодец, bizge sálem berip tur. Bizge sálem ber. Sálemińdi qoyıp tur. Sálemińdi qoyıp tur. Shokolad jegim. Shokolad jegim kelip tur. Молодец! Qalada qar jawıp tur dalada, la la la. Janım deydi. Qıstan beri toyǵa barmaǵan mınaw, ya. Ya. Baqshada qalıp ketken bolsa tursın. Qáne, kim? Kim aytadı? Oybu, mınaw princessa kim? Atı kim? Atıńdı ayta ǵoy. Aynur. Aynur ma atı? Seniń atıń kim? Qudaǵay, yaqshı, yaqshı. Kel, beri kel, beri kel sen. Qáne, taqmaǵıń ayt sen, qáne. Ayaz ata kelip tur, bizge sálem berip tur, sálemińdi qoyıp tur, shokolad jegiń kelip tur. Shapalaq! Oy, Quday, mınaw. Al, durıs, aǵam, 3 ay qaldı ózi bolǵan. 3 ay qaldı, 3 aydan keyin keledi sol. Sen aytpaysań ba? Janım. Kettik, qáne, muzıka menen barıp lenta kesip qaytamız, baramız, qáne. O, qáne, endi súwretke túsip qoyıń, qáne. Al, mına aǵayinler, tuwısqanlar, mına toydıń basında bir zattı aytıp óteyin. Húrmetli qudalar, aǵayinler. Mına toydıń basında aytıp óteyin, mına kóbinese toylarda bolatın jaǵday, sen, Bahadır, aytpadıń, biz de bilmeymiz dep turadı. Sonıń ushın esitpedim dew joǵımnan, búgingi jaslar toyımızdı jas úlkenler jaqsı bir duwa tilek penen ashıp berdi. Endi ortaǵa shıǵıp hesh kim tilek aytpaymız. Xabarıńız bar ǵoy, ya, elimizde toy kóp, onday bayaǵıday qaldı. Men dayısıman, jiyenimen dep palatkanıń astında azanǵa shekem tilek aytıp turıw qaldı. Óytip aytıp turatın bolsaq, restoranımızdıń waqtı sheklengen, waqıt tawsıladı, qur tilek aytıp, oynamay qayta beremiz. Kelistik qoy, ya? Kelistik pe? Eger jaqsı tileklerińiz bolsa, minekey, professional operator jigitleri bar. Otırǵan jerińizde, oynap atqan jerlerińizde tilegińizdi esitemiz. Sawǵa alıp kelgen bolsańız, ortada oyın-zawıqtıń waqtında aparıp bere beriń. Sebebi búgin jaslar toyında tek ortada oyın-zawıq, interaktiv oyın boladı. Oynaymız, toylaymız, toy iyeleriniń quwanıshın birge bólisemiz. Kredit, kontrakttı umıtamız, tańǵı shıqqay ilajı bolar. Toyǵa keldik pe, toylayıq, arqayın oynayıq. Taǵı toy tawsılayın dep turǵanımda maǵan kep turmań. E, Bahadır, sen adam emes ekenseń. E, men ortaǵa turıp, sol ortaǵa turıp tilek aytsam mınaw. Maǵan Matjanov degen qızıq emes. Mine, kishkene ekewimiz tilek aytsam. Maǵan qızıq emes, men oǵan tilek aytsam dep turıw joǵımnan, yaqshı ma? Onday joǵımnan. Men jaǵamnan alıp turman. Mına birewdiń kostyum shalbarı. Awa. Kelistik qoy, ya? Al. O, óz jorańki ǵoy, Quday, bizlerde aqsha bar ma? Raxmet. Demek, olay bolsa, kelisip alǵan bolsaq, ortamızda oyın-zawıqlarımızǵa náwbetti beremiz. Kelin, kúyew, otıra beriń, ruxsat sizlerge. Otıra beriń. Otır, ornıńızǵa otıra beriń. Háy, otıra ber. Alda qatıp qaldı mınaw. Al, endi ortada oyın-zawıqtı baslaymız. Marhamat, endi kishkene qarındaslarımızǵa náwbetti beremiz. Rasuljannıń qarındasları, mine, ájayıp ayaq oyın tayarlap kelgen. Baslaymız, qáne. Muzıkası tayın ba? Jiber! Want to wind them waist. Tell them forward in a haste. Put a bang bang embrace. Girl, your mommy love, she get it good from she rise. But put it on so good and make she shake. Shapalaq urıp qoyamız, qáne. Ho! Please me know she pleased with this eyes. Come around with me, girl, I hold up in my eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there. Raxmet, saw bolıń. Endigide zapisti jaqsılap alıp keliń, yaqshı ma? O úyde jaqsı esitile beredi, mına jaqta onsha esitilmey qaladı, kórdińiz ǵoy, ya? Zapisin jaqsılap, мощный qılıp alıp keliń. Demek, olay bolsa, ortamızda oyın-zawıqlarımızǵa náwbet beremiz. Marhamat, toylar toylarǵa ulassın, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Marhamat. Toylar baslanıp baray bolsın, húrmetli miymanlar, Dúnya toyxanasına xosh kelipsizler. Toy miymanları húrmetli jay qosıqlar dawam etedi, marhamat. Toylar baslanıp baray bolsın. Tanıdıń ba dedim sen-aw, sálemge qol uslanıp. Hesh oylama dedim men-aw, qaldım birden qısınıp. Jıllar, aylar, kúnlerdi-aw qıyalıńnan ótkizdiń. Sen haqqıńda xabardı-aw júregime jetkizdiń. Júregime jetkizdiń. Júz mıń jıllı naz benen-aw júresi ba, júresi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Júz mıń jıllı naz benen-aw júresi ba, júresi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Lár emes tap júz qızǵa-aw ashıq bolǵan shıǵarman. Aynashıqlar tek sırtıńnan jaslıqqa shıǵarman. Kózlerińde sáwle bar, qanday da bir jılıwlıq. Átteń-ay, men tańlap bolıp óziń kibi sulıwlıq. Júz mıń jıllı naz benen-aw júresi ba, júresi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Júz mıń jıllı naz benen-aw júresi ba, júresi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Qızlardıń birisi. Júz mıń jıllı naz benen-aw júresi ba, júresi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Júz mıń jıllı naz benen-aw júresi ba, júresi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Múbárek bolsın, toylar dawam etemiz. Jıllı eteginde otıraman geyde-geyde. Jıllı eteginde otıraman geyde-geyde. Saǵınaman, sharq uraman, qıyalparaz men bir bende. Saǵınaman, sharq uraman, qıyalparaz men bir bende. Uzaqlasıp ketpe, janım, saǵan meniń aqıl zarım. Tasa bolsań kózlerimnen, ne keshedi meniń halım. Uzaqlasıp ketpe, janım, saǵan meniń aqıl zarım. Tasa bolsań kózlerimnen, ne keshedi meniń halım. Júrek sirá tınısh qoymay, qaray bergim keler toymay. Júrek Júrek sirá tınısh bolmay, qara bergim keler toymay. Íshqıńa men delbe boldım, janım seni oylay-oylay. Íshqıńa men delbe boldım, janım seni oylay-oylay. Uzaqlasıp ketti janım, saǵan meniń ıqlaslarım. Tasa bolsań kózlerimnen, ne keshedi meniń halım. Uzaqlasıp ketti janım, saǵan meniń ıqlaslarım. Tasa bolsań kózlerimnen, ne keshedi meniń halım. Uzaqlasıp ketti janım, saǵan meniń ıqlaslarım. Tasa bolsań kózlerimnen, ne keshedi meniń halım. Uzaqlasıp ketti janım, saǵan meniń ıqlaslarım. Tasa bolsań kózlerimnen, ne keshedi meniń halım. Oynap atırǵan miymanlardı. Marhamat, jáne de Batır aǵanıń qońsısı Barlıqbay Muhabbattıń atınan sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de xorezmshe qosıqlar menen oyın-zawıqlardı dawam ettiremiz. Toyxanamız miymanı Barlıqbay Muhabbattıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha Xorezm nazısı. Qońsıları Barlıqbay Muxammadtıń atınan marhamat. Batır aǵanıń bárshe qońsılarınıń atınan qutlıqlaydı. Barlıqbay Muxammadtıń atınan marhamat. Batır aǵanıń qońsısı Barlıqbay Muxammadtıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Marhamat, jáne de Rústemniń bajası Bahram Mahmudtıń atınan deydi. Marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de jaslar bar, qosıqlar menen oyın-zawıqlardı dawam ettiremiz, marhamat. Rústemniń bajası Bahram Mahmudtıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Rústemniń bajası Bahram, Mahmudtıń atına marhamat. Sorawlar boyınsha. Rústemniń bajası Bahram, Mahmudjan atına deydi, marhamat, sorawlar boyınsha. Dawam etemiz, marhamat, jáne de Rasuldıń joralarınıń atına marhamat, klasslas jorası Zinat qutlıqlaydı. Sorawlar boyınsha jáne de jaslar bar, qosılayın, sorawlar dawam ettiremiz, marhamat. Klasslas jorası Zinat atına marhamat. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богаче. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Rasuldıń однокласснigi Zinat atına marhamat. Sorawlar boyınsha. Море по колено, это легенда, дискотека, это лучший сад века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, анаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютерный вирус. Кто там? Түсіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз миссия. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на Rasuldıń klasslası Zinat dep shaqırıp, Zinat atına. Меня все знают как. Короче, Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Нағыз жігіт сол спайсом, лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет всё молча, покажет всё точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для рожи. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me. Dawam etemiz, marhamat, jáne de Aqtolqınnıń jezdesi Edilbay Janardıń atına sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de yoshlı qosıqlar menen oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Sorawlar boyınsha Edilbay Janardıń atınan toyxanamızdıń miymanları húrmetlerine yoshlı qosıqlar dawam etedi, marhamat. toyda, dedim birden anamay-aq. Bilmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая, esimim Balqanisha emes, Balqiya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimim Balqanisha emes, Balqiya. Qudasha. Aqtolqınnıń jeńsesi Edilbay Janat atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Garantiya, Balqiya, Balqiya. Balqiya qız erinniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır deneń qalday, alma boyıń qıyılǵan tas. Seni súyse Balqanishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa taptım men padishanı, танцуй maǵan. Esimim Balqanisha emes, Balqiya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimim Balqanisha emes, Balqiya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Balqanisha emes, Balqiya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimim Balqanisha emes, Balqiya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Jezdesi Edilbay Janat atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Dawam etemiz, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı sorawlar boyınsha. Rasuldıń universitet gruppalaslarınıń atınan Nurlan qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha univer gruppası atınan Nurlannıń atına marhamat. Rasuldıń univer gruppası atınan Nurlannıń atına marhamat, sorawlar boyınsha. Asmandagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab ketmaysan. Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding, nega endi erkalab suymay qo'yding? Júregin jalǵız degen ediń, ya. Jashamayman sensiz degen ediń, ya. Qaldırmagin jalǵız degen ediń, ya. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan. Ura, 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 yongan yuragim bilmaysan. Rasuldıń gruppalası atına marhamat. Sezmaysan. Gruppası Nurlan atına marhamat. Yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Yo'llarimda devona deb yurmay qo'yding, darvozamga kechalar kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding, darvozamga kechalar kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding, nega endi erkalab suymay qo'yding? Dawam etemiz, marhamat, jáne de Rasuldıń klasslas jorası Atabektiń atına marhamat, sorawlar boyınsha Atabek qutlıqlaydı, marhamat. Appaq-appaq arıwlarım toyda oynaydı. Úylenbegen kóp jigit dep sonı oylaydı. Appaq-appaq arıwlarım toyda oynaydı. Úylenbegen kóp jigit dep sonı oylaydı. Sonı oylaydı, seni oylaydı. Qasımız qara, shashımız uzın, kózim toymaydı. Rasuldıń klasslası Atabektiń atına marhamat, sorawlar boyınsha. Qara-qara kózleriń-ay kúlim qaratın, jalınlatqan janarıń-ay ottay janatın. Qara-qara kózleriń-ay kúlim qaratın, jalınlatqan janarıń-ay ottay janatın. Ay, ottay janatın, shoqtay bolatın. Bir óziń balday, mineziń qanday, toqtay qalatın. Bir óziń balday, mineziń qanday, toqtay qalatın. Hey! Rasuldıń klasslas jorası Atabektiń atına marhamat, sorawlar boyınsha. Shashıńız qara, shashıńız qara. Klasslası Atabek ushın. Unap barasıń, jana-jana qızǵanıshtan jılap qalasıń. Bara-bara qalqam maǵan unap barasıń, jana-jana qızǵanıshtan jılap qalasıń. Dawam etemiz, marhamat, jáne de toyxanamızda sorawlar boyınsha kúyew balası Erejeptiń atınan deydi. Toyxanamızda jáne de qosıqlar dawam etedi. Kúyew balalardıń atınan Erejep qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jabıǵıp qalsın deyseń be, álde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bolıp kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Kúyew balası Erejeptiń atına marhamat, sorawlar boyınsha. Jek dediń, ay, jek dediń, kóp sınayın dep ediń, baǵalayın dep edim, baǵama jetpediń. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bar gúna. Men taǵı da kep turmın júregimniń aldına. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be, álde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash, bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bolıp kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Júregimniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash, ash. Marhamat, jáne de toyxanamızda Rasuldıń Almatıdaǵı ájaǵası Rustiktiń atına marhamat, jáne de jezdesi Turǵanbay qutlıqlap atır, marhamat. Sorawlar boyınsha jáne de qaraqalpaqsha qosıqlar, marhamat. Almatıdaǵı ájaǵası Rustiktiń atına marhamat, jezdesi Turǵanbay qutlıqlaydı, marhamat. Turǵanbay Zamiranıń atına jáne de marhamat. Sol baǵdaǵı qızıl gúllerden saylaǵanım sen ediń. Sayrayın búlbil bolıp, janım qapa kewlińnen. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım. Rasuldıń ájaǵası Almatıdan Rustiktiń atına marhamat. Jezdesi ájaǵası Turǵanbay Zamiranıń atına. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Telmirip qarap turǵan kózlerińdi saǵındım. Almatıdaǵı ájaǵası Rustiktiń atına marhamat. Jezdesi ájaǵası Turǵanbay Zamira qutlıqlaydı jáne de. Kettiń be kózińe jas alıp, artıńa qaray almay, jılama, súygenim, jılama. Keshir, janım, keshir meni. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım. Qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Keshir, janım, keshir meni. Ey, raxmet, ortamızdı ashıp alamız, qánekey. Baǵana bir kishkene qarındaslarımız bar edi, bir oynaymız dep atırǵan. Ha, boldı, tayarlap jiber muzıkańdı. Muzıkańdı tayarlap jibershi. Qáne, ortamızdı ashıp alamız. Ortada kishkene qarındasımız bir ájayıp ayaq oyını bar eken. Sonı tamashalaymız. Brat, sál shetke shıǵıp turasız ba? Kishkentaylar shetke shıǵıp turayıq, ya? Qash, háy, aqquw, háy, aqquw. Ortada sekirip júr ǵoy. Tayın ba? Marhamat. Shapalaq. Kórdim, qaldım hayran, Mákirim janana, ey yara. Qulım, qulım bul seni, uqshattıń ba jayrana? Shapalaq urıp qoyamız. O, mine. Sen meniń qasımda júrsiz toylarda. Kerek adam ekenseń. Marhamat, endi ortamızǵa jaslarımızdıń anaların mirát etemiz. Marhamat, jaslarımızdıń anaları Toqtagúl apamız hám de Ayman apamız kelemiz. Toqtagúl! Toqtagúl! Toqtash! Ishtiń be, balam, dep aytar jalǵız adam. Toqtagúl! Sen ushın uwayımdaǵan. Yaq, otırıń, otırıń, anajan, otırıń. Ayaǵıńız awırıp qaladı, otırıń, anajan. Anajan, qızıńız neshinshi? Tórt. Allanıń bergenleri neshew? Tórtew. Oho, neshe bala, neshe qız? Úsh qız, bir bala. Janım, úydiń erkesi me? Awa. Janım, úydiń shójesi deysiz, ya? Quday. A, mınalar qayda? A, mına kelin kúyew qayda? A? A, boldı, sol jaqta ma? Yaqshı. Anajanlar, aldımızda aman bolǵaysız. Mına negizi qız bergen ańsat emes. Solay ma? Onı dúnyaǵa keltireseń, kamalǵa keltireseń, kamalǵa kelgende qos qollap bir úyge tapsırıp jibereseń. Qız bala úydiń miymanı dep aytıp qoyıptı, anajan. Sonıń ushın men sizdi túsinemen. Men qız bergen adamdı túsinemen. Men de keshe jaqında qızımdı berdim baqshaǵa. Biziki kishkentay ǵoy ele. Baqshaǵa ǵoy bizler. Zordan súyrep apardıq ananı. Alla buyırtsa, Alla buyırtsa, bizlerdi hám jetkersin, ilayım. Awa. Mına ulıńız úyde qala ma? Ya bular bólek shıǵarıp jiberesiz be? Maǵan nete berse, shıǵarıp jiberemen. Bol. Jańaday gáp sóyley berse, shıǵarıp jiberemen. Jańaday gáp sóyley berse, shıǵarıp jiberesiz. Boldı, boldı. Durıs qılasız, durıs qılasız. Odan kishkentayı bar ma? Úlkeni bar ǵoy úyde. A, boldı, úlkenin alıp qalıń, boldı, ne qılasız? Úshew ǵoy. Úsh bala ma? Quday janım, Allanıń bergenleri. Raxmet, aldımızda aman bolǵaysızlar. Aldılarımızda ata-analarımız aman bolsın. Házirgi jaslar, házirgi jaslar mına ata-anasın onsha tıńlaǵısı kelmeydi. Mına ana degen, ana degen túni menen uyıqlamaydı. Tańǵı saat 5-te kel, túngi saat 3-te kel. Ana, balam keldiń be deydi. Solay emes pe? Áke bolsa, bala kóshege shıǵıp ketken waqıtta tergep otıradı. Qayaqtasań, balam? Sol gezde balalar aytadı, qoyshı, baba, men kittay bala emespen ǵo, kóshede júrmen, ne qılasań, túsinbeyseń bizlerdi dep shıǵadı. Qalay túsinbeydi? Sonsha minekey ata-analarımız túsinbeyseń deydi. Ata-analarımızdıń barına qádirine jeteyik. Sebebi házir ata-analarımız qayaqtasań, balam dep zvonok etip atırsa, kúnlerden bir kúni sol telefonǵa anajanım, ákejanım degennen zvonok kelmey qalıwı da múmkin. Sonıń ushın ata-analarımızdıń barında qádirine jeteyik. Aldılarımızda aman bolǵaysızlar. Mine, analarımızdı jánnetke teńese, ákelerimizdi bolsa sol jánnettiń esigine teńeyik. Aldımızda aman bolǵaysızlar. Mine, ul-qızlarıńız bul dúnyaǵa alıp kelgeni ushın minnetdarshılıq sıpatında, usınday kúnlerge jetkizgeni ushın minnetdarshılıq sıpatında ózleriniń baxıt toyında analarımızǵa sawǵamız bar dedi. Marhamat, ul-qızlarınıń analarına degen sawǵası. Marhamat, tapsırańız qáne. Sazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı, bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı, bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Házir bir minut men ortadan ótip keteyinshi. Balańız bir zat dep atır. Assalawma áleykum hámmege. Sol qonaqlar, búgingi toyǵa kelip otırǵan. Usı dárejege jetkergen ata-anamız aldımızda aman bolsın. Mına ul-qızlarıńızdıń atınan azıraq podarkimiz bar edi, solardı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz. O, mınaw almaz dep jazıp qoyıptı sırtına. Tú, mınaw. Áne. Demleri ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey bola alsam ata-anamnıń beliniń madarı, kóziniń nurı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehir. Batır aǵa kiyip tur sonı, Batır aǵa kiyip tur. Kiy sol shapandı. Alaqanında kóklerge kótergen anamnıń qolı. Raxmetler aytayın qolıńnan. Raxmet. Ata-analar aldımızda aman bolǵaysızlar. Marhamat, ul-qızlarımız benen bir estelikke súwretke túsemiz qáne. Ul-qızlarımız benen estelikke súwretke túsemiz qáne. Qundaǵıńnan shıǵa salıp, dúnya quwıp kókke baǵıp, ishi-bawrıń otqa jaǵıp, ana, seni muńǵa saldım. Imma desem suw bergeniń, mámme desem nan bergeniń, jan ishinen jan bergeniń, bul kúnleri umıttım-aw, ana. Baylıq malı kózim baylap, kólik mindim zorı saylap, sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Baylıq malı kózim baylap, kólik mindim zorı saylap, sennen bolsa. Raxmet, anajan, tur, tur, turıń. Anajan, sizge jáne sawǵa bar. Qazaqstannan, minekey, murındıq balańız ba? Mine, Jeńistiń atınan deyme, marhamat, apa. Assalawma áleykum, aǵayinler. Búgingi toylar qutlı bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Murındıq balası Batır dayım menen Toqtagúl jeńgemniń podarkisi bar, berip jiberdi. Sol amanatın tapsırıwǵa ruxsat etesiz. Áne, Qazaqstannan deydi, áne. Áwel Alla, keyingi payǵambardan, sharshamaytın, talmaytın oylanǵannan, tez jazılıp, qashan sen quwantasań? Meniń shashım aǵardı oylanǵannan. Mama, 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 mamatayım. Mama, mama, ánimen oyatayın. Mama, men kórmeppen ǵoy burın qayǵı. Raxmet. Raxmet. Endi ata-analar bárimiz mına jerge kelemiz. Mına jerge keleyik bárimiz. Mına jerge kelip turamız. Sóytip ma, berman qaraymız, esik betke qarap turamız. Házir mına jerde bir-eki adamlar qaytıp baratır, kimdiń aǵayinin kóremiz. Ana jerge barıp turıń, ana. Mına ul-qızlarımızdıń qasına barıp turamız, ul-qızlardıń qasına barayıq. Awa, jáne, jáne, jáne. Anajan, qızıńız oqıwda ma, jumısta ma? Oqıwdı pitkerdi. Pitkerdi me? Qızıńız oqıwǵa barmay júrgen. Qayaqtı pitkergen? Universitetti. Universitet. Qaysı fakultet? Biologiya. Biologiya. Keshegide dekanı oqıwdan quwıp jibereyin dep turıptı, men aralasıp, zordan uslap qaldıq. Oqıwǵa barmay júrgen. Házir kóremiz, ekranǵa názer awdaramız. Kóremiz qáne. Qızıńız oqıwǵa barıp júr me? نسيني الدنيا، نسيني العالم، ذوبني حبيبي، سيبني أقول لك أحلى كلام. لو ألف الدنيا، لو ألف العالم، مش ممكن زي غرامك انت ألاقي غرام. لو أقول لك إني بحبك، الحب شوية عليك، لو ثانية أنا ببعد عنك، برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا، تعالى نعيش أجمل أيام. لو أقول لك إني بحبك، الحب شوية عليك، لو ثانية أنا ببعد عنك، برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا، تعالى نعيش أجمل أيام. كان أجمل يوم في حياتي يوم ما قابلتك يا حياتي، ما قدرتش أتحمل من غير ما أفكر لحظة، لقيتني بدوب في هواك. خدتني من كل الناس، عشت في أجمل إحساس، ونسيت يا حبيبي الدنيا معاك. الحب شوية عليك، أنا ببعد عنك، برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هواك، تعالى نعيش أجمل أيام. لو أقول لك. أنا شايلك جوا عينيا، والدنيا دي شاهدة عليا. أنا جنبك وبحبك، مش ممكن أقدر أنا يا حبيبي في يوم أنساك. بتمنى العمر يطول وأفضل أحبك على طول، ده أنا ياما حلمت أكون وياك. لو أقول لك إني بحبك، الحب شوية عليك، أنا ببعد عنك، برجع مشتاق. Raxmet. Kórdińiz be? Al, dekannan sorasam, ne boldı desem, bilmeymen, suwdıń boyına ketip qalıp edi, Ashshıkól betke deydi. Sabaqqa shalbar suw-suw bolıp keledi deydi. Suwdıń boyında júre beredi. Bilmeymen, balıq uslayın dep júr me? Házil, álbette, aldıńızda aman bolǵaysızlar. Anajanlar, saw bolıń. Raxmet. Ruxsat sizlerge. Endi ata-analar, ruxsat sizlerge. Arqayın, toyxanamızdıń tóri sizlerdiki. Arqayın, bara beriń, Batır aǵa, otıra beriń mına jerde. Raxmet. Keliń, keliń, berman kelemiz mına jerge. Endi ortada viktorina ótkeremiz. Házir ortada Rasuldıń joralarınan shıǵaramız. kelinniń podrujkalarınan. Kóremiz, búgingi jaslar toyımızdı Rasuldıń joraları qızdırıp atır ma, kelinniń podrujkaları qızdırıp atır ma degen boladı házir. Shetke shıq, aylan, aylanıp bir tebeyin be basıńa, qash. Kel, ortalaw keleyik, bermalaw keleyik sizler. Demek, al, jigitler, tayın turamız. Rasul, kim bar? Jora, seniń toyıńda bas penen aylanaman, aylanıp oynayman, sáltellenip taslayman deytin kim bar? Islam. Islam! Muzıka, Islam! Seni güzel, sözleri seni özel, severdim seni ezel, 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 ezel. Ey, oyaq Jeniskey, mına jaqqa shıq, mına jaqqa shıq. Jáne kim? Gruppalas. Klasstan Ruslan. Ruslan! Klasslası Ruslan! Qutlımuratov, Qutlımuratov Islam, Qutlımuratov. Gúreske shıqqanday bolıp, bular iyilip qoyadı. Jáne kim? Gruppalasım Ulıqbek. Ulıq, shulıq! Ey, janım, molodec. Jáne kim? Klasslasım Tursınbay. Tursınbay! Танцуй со мной, танец мой. Janım, molodec, mine. Jorasınıń toyına remenin satıp jiberip, áytewir, aqsha jazdırǵan. Há, sol italyanskiy ma, qaydan bileyim. Jáne kim? Bólem Hamza. Bólesi Hamza, bóle! Mına shıq, Jeniskey oyaq. Al, jigit, ay, mına ekewi qırılıp. Mına, berkesh, ekewińiz ortada bir tóbelestirip alayın. Al, kelin, siz tárepten kim bar, mına besewin utatın? Gruppamnan Ayman, подружка. Подружkası Ayman! Gruppalası, hay, ortaǵa shıq. Qayaqta ol? Ayman shıqsa, qatın, sen otıra bermey shıq. Al, jáne kim? Klassımnan Nargiza. Nargiza, klasslası! O, áne! Kimge qasın qaqtıń? Mınaw ma? Talasıp atır mına úshewi, birewi ma, men dep. Al, jáne kim? Klassımnan Ayzada. Ayzada, klasslası. Muzıka. Kele jatsam kóshede kóńlim tasıp, bir sulıw qız keledi-ay kerden basıp. Jedelletip janına barǵanım. Jáne kim? Подружkam Raziya. Raziya подружkası. Shıq! Shıq! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Raziya! Qizil ko'ylagim sen uchun emas, uzun sochlarim sen uchun emas. Gruppamnan Jumamuratova. Atın ayta almaysız, ya? Jumamuratova! Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Al, endi qızlar, mına qızdan soramay-aq qoyayın, уже ol oynap, házir mınawdan qasın qaǵıp turıptı, sonıń menen oynap jarısaman deydi. Sizlerge isenip shıǵarıp turıptı. Настроение joq ǵo, ne boldı? Quymadı ma? Oynaydı. Jaqsılap oynawımız kerek dostımızdıń toyında. Yaqshı ma? Mına biziń ulıqshılıqlardı utatın bolayıq. Qáne, bılaylaw shıǵamız, qızlar. Qáne, keńlew shıǵayıq. Ulıq, mına jaqqa shıq. Qáne, jańa kim, kim? Qasın qaqqan, kimge qasın qaqtı, sonda oynań. Kimge qasın qaqtı? Mınaw ne, onsha emes pe, ne? Quday janım dey. Sen qayaqtı pitirdiń, Zara? Matfak. Matfak pitirdiń ba? Молодец. Matfak pitirgen bala ǵoy mınaw. Молодец. Demek, jarısamız. Qızǵın oyın boladı. Jarısamız. Demek, kimnen baslaymız? Yaqshı, qasın qaqqannan baslayıq. Keliń, ekewimiz. Ekewimiz, keliń. Remen. Demek, qız baladan soraymız, qanday qosıq? Зарубежный, túrkmenshe, qazaqsha, qaraqalpaqsha, Ándijan bolksı. Sevinch Mominovanıń qosıǵı. Sevinch Mominova. Aha. Sizge? Boldı, sol. Vals qoyayın ba? Kete beredi. Ha? Kete beredi. Ey, kete beredi dese, awqat pa ol? Jiber qáne. Kettik. Sevinch Mominova bolsa, Sevinch Mominova. Asmandagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan. Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim? Altın, altın, men altın, qızlar altın. Altın, altın, men altın, qızlar altın. Ey, men tez keteseń. Ketti. Кто-то сказал мне: keshir, men seni keshire almayman. Мы все оттуда съезжаем. Хотя я Гуччи, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билет чё, под наш трек чё, сюда билет чё, келу керек чё, так чё, будет горячо, если есть чё. Ничего, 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 ничего. Mına qızdıń намёгin dım túsinbediń sen bar ma? Dım túsinbediń, ımǵa túsinbegen dımǵa túsinbeydi degen ǵoy. Sen dep dúgip atır, durıslap oyna, maǵan qarap oyna dep atır. Sen erniń tislep aldıń. Kelispey basladım. Jan-jaǵa qarap. O kelissin, kelispesin, oynay berseshi. Qáleseń. Ha? Sen kelistire almay atırsań. Áne, al, al, tormoz seniń. Sen kelistire almay atırsań. Ele ishpeymiz. Durıslap oynay almadı, ya? Oynaydı ǵo. Bitti! Oynaydı ǵoy. Kim jaqsı oynadı, apa? Bala ma, qız ba? Ekewi de jaqsı oynadı. Ekewi de, ya, durıs ǵoy, biraq, ya. Ekewi de jaqsı. Ekewi de jaqsı oynadı ma? Yaqshı. Пока ekewińiz turıp turıń, qáne. Házir sizlerden, yaq, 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 ol qasında bar degenim joq, mına ólip baratqan birew eken ǵoy. Qashıp tur. Eger sizlerden jaqsı oynaytın adam bolsa, ekewińizdi shıǵarıp jiberemen, al. Kel, qáne, ekewimiz. Zara, keliń. Qanday qosıq? Зарубеж. Зарубежный. Aha, sen atıń Zara ma, ya mına? Ya, Hamza. A, Hamza. Bol, kettik, qáne, зарубежный, ekinshi jol. У него огромный план. О, поддержка! Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan. Mınaw sen, ey, kel. Dári ishetin waqtıń bolıp qalmadı ma? Oybay, janım. Sen mına gruppa podderjigiń ba dedim, ya? Ya? Gruppa podderjigime qosılıp keledi eken-aw. Apa, qaysı jaqsı oynadı? Bala, qız? Bala. Молодец, sóne. Bala jaqsı oynadı, durıs aytadı. Al, kettik, aǵayinlerden sorap kóreyikshi endi, biraq negizi apam durıs ayttı, biraq. Qız jaqsı oynadı degenler shapalaq bar ma? Bala jaqsı oynadı degenler shapalaq bar ma? Oy, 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 oy. Молодец. Aha. Kelemiz. Jańa ekewińiz sıbırlasıp atır edińiz. Qanday qosıq? Зарубежный. Зарубежный. O, parqı joq. Negizi basqa zat aytıp ediń, ya? Parqı joq, jiberemen. Kettik qáne. Jiber qáne, ketti. Mınalayın, jarayın ba? Men menen oynap bolıp ketip qalǵan emes. Adam qozıp-qozıp ketip qaladı ekenseń sen, вообще. Úykensiń, dım jaqsı. Bu Pısaydıń qosıǵın kórmediń be, balam? Dep. Jiberdim ǵo. Oydı oynaǵan joqsań sonda. Ándijanskiy polk. Apa, qaysısı? Bala, qız? Bala. Bala? Ey, janım deydi. Apamnıń aytqanı boladı, bolǵan. Bolǵan. Ayttım ǵo. Ne deydi? Ne dep ayttıń? Ne deydi? Ne deydi? Jilime, mınanı berip atqan emes. Qoydı ber. Sóytip kelmeyseń be qız balaǵa degen, haw? Endigide. Ha? Endigide dep. Jigiti bar eken da bul jerde. A, solay ma? A, durıs, durıs, ıqlas onda. Dash, dash, jigitińiz bar bolsa, dash, dash. Jigitiń oynay ber. Al, biziń ulıqshılıq qaldı. Keliń. A, jáne birew bar ma? Ay, sen barsań ǵoy, ulıq sen kiyineń ǵoy. Ótpe. Jańa mına naparnigi qayda? Qashıp ketti ma? Qayaqqa ketip qaldı? Basqa birewdi shaqır. Ha, ulıqtı oynap bereyin, yaqshı, ulıq kel. Podarkımdı alıp kete bereyinshi. E, bala, podarkın qoyıp ber, ol basqasın shaqıramız. Kel, kel. Al, ulıq. Utılıp qalıw joǵınan yaqshı ma? Demek, qanday qosıq? Bilmeymen. Sizge? Boris? Jiber, kettik, qara. Al, kóremiz. Открывает двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Какой красавчик. О, о, давай, молодец. Какой молодец. Эй, мужиком должен стать мальчик. Эй, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Qońsı qız kim? Mehriban ba? Qońsı qız Mehriban! Qayda qońsı? Qońsı! Oy, ay, kim? Qońsı qız shıqtı, qońsı qız shıqtı. Al, молодец. Ey! Ey! Ol saǵan qoyıp atır, tek qońsı qız degenge qońsı qızdıń darwaza dep atır ol. Bári oynap ketpey, qoyıp tur, óziń kórsetpey tura tur. Házir ózim aytaman. Qanday qosıq? Bola beredi ma? Tamam. Vals oynayıq pa? Ey, otır, ey. Shúldi ma, vals oynayman emes. Jiber, kettik. Sexy. Hot. I love the style, bro. Hold on. Bro, that's what I'm gonna like. Yo, hola, Omega. And this how we gonna do it. One, two, three, four. Uno, dos, tres. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Rumba. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere. Ne qılıp atsań sen? Davay. Bir aylandıra qoyayın dep. Ay, joq bolsa bir aylandıratın. Bir aylandıratın saǵan onı araq pa ol aylandıratın. Demek. Oybay-ay, oybay-ay. Mına túr qursın, mına túr qursın bar ma? Ayttım mamaǵa, durıslap sulıw qılıp tuw dedim da. Al, demek, kim-kim qaldı? Bir, eki qız qaldı ma? Bolǵanı? Eki qız qaldıq, iya? Ya, oynamay qalǵan Tolik bar ǵoy, oynap jibereyik. Qáne, oynamay qalǵan Tolik? Oynadı ǵoy ol. Ya, durıslap oynay almay qaldı dep atırmız. Yaǵo. Qońsı qız kelshi. Qońsı qız. Mına balanı nan qılıp utıp jibershi, nan. Nan, berme, berge, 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 berge. Mına nan qılıp utıp jibershi. Ekewińiz utıp ketiń. Ekewińiz, a? Meniń adamım ǵoy. Oybay, Alla, qızǵanıp atqanın qara mına. Taslaǵan ótken kúnin, borap solıp qalıp ketken gúl. Ey, maǵan óz iyttiń tilinde sóginbe maǵan óytip. Utıp jibershi nan. Tońdırıp taslaǵan ótken gúlim dep qalsın. Jiber, kettik qara. Shımkent. Shımkenttiń qızları zıń, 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 zıń. Zıń, zıń, zıń. Zıń, zıń, zıń. Al meniki bolsa вообще. Kóz aldımnan ketpeydi shunnan bári. Sap-sarı, shashları, gózzal qalam qashları. Captiva minedi zamanımız qızları. Sap-sarı, shashları, gózzal qalam qashları. Captiva minedi zamanımız qızları. Mına oyna. Men bir oynap atqan emes. Al men oynay beremen men degen. Kim, kim, kim? Kim uttı? Bala железно uttı bolǵan. Bala jelle? Железно uttı. Железный uttı. Bala temir uttı degeni ǵoy endi. Kim? Qız uttı, qız. Qońsılar. Demek, aǵayinlerden sorap kóremiz. Bala jaqsı oynadı degenler shapalaq. Qız jaqsı oynadı degenler shapalaq. Shaka bol. Ha, mınaw, mınaw, mınaw. Siz dep sóyle, siz dep. Kim sóylesemiz? Mınaw ekewi teń bolıp qaldı ma? Ha? Túsinbedim. Taǵı oynaymız. Taǵı oynaymız. Ana jigitiń menen taǵı oynayman deydi anaw. Siz ǵo? Ha? Men emes ǵo. Qaytadan oynaysań ba? Awa. Oynamaydı. Qızǵanıp. Bala utıldı ma? Al, kettik. Bala uttı degenler, uttı degenler, bala, shapalaq. Qız uttı degenler, shapalaq. Oybay, mına ekewi teń-aw. Uf. Bala utıldı ma? Uttı ma? Ha? Bala utıp tur ǵoy, konkretno. Mınaw qızǵanshaq bar ma? Sen turshı, yaqshı. Sen turshı. Kel, jańa kim qalıp edi? Zara, sen qaldıń ba? Zara, beri kelshi. Zara menen oynap kórshi qáne. Mına Zara menen. Kim, atıń kim edi? Hamza. Hamza, Hamza menen oynashı, kel. Hamzanı shıǵarıp jiber. Jigitiń qalsın biraq. Men adamıma qıyanet qılmayman. Ey, gáp joq. Stop. Ne qıl deydi? Adamǵa qıyanet qılmasań, jigitińdi qolıńa uslap tur. Áy, ekewińiz bir túbelesip alasız ba mına jerde? Astagfirullah. Áy, áy, sen as, saǵan aytıp atqanım joq, mına eki qız aytıp atır lan. Jilli me mınaw? Ulıq, beri kelshi, siz beri keliń, keliń. Ulıq. Al. Yaq, qoy, házir ózi kelip turıptı, ózi soǵan kelip turıptı házir. Bir jigit ushın talasamız házir. Bilmeymen, mınanıń nesine qızıǵadı, qaydam. Al. Kettik. Zarubejne. Kim utılıp qalmań, al, jigitiń qalıp qoyıp, óziń shıǵıp ketpe. Xorezmshe bolsın. Xorezmshe, qáte ayttıń ǵoy, mınaw jaman oynaydı, al. Jiber, Xorezmshe bolsa. Wah, ey! Wah, ey! I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, my hump, my hump, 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 hump. Boldı, stop, stop, stop. Stop, stop. Al. Uf, kim jaqsı oynadı, kóreyik al. Qız jaqsı oynadı degenler shapalaq bar ma? Bala jaqsı oynadı degenler shapalaq. Qapa bolmaysız. Qaytpa deydi. Oy, tınısh otır, tınısh otır. Anayaqqa bar sen, anayaqqa bar. Jilli. Kelińshi, qońsı qız. Qońsı qızdıń birewsi qaldı. Kóremiz. Al, kóp jerlerde bir qızdıń ózi balalardıń bárin urıp taslaydı. Mine, biziń qońsı qız utayın dep tur ǵoy. Kel, kel, sen kel. Sen qalıp ediń ǵoy, iya. Demek, qanday qosıq? Parqı joq, qızdan sorayıq. Qız baladan sorayıq, awa. Xorezmshe. Xorezm lezgisinen kettik qáne, qońsılar, поддержка! Lezgi lezzet degeni, jonga rohat degeni. Lezgi lezzet degeni, oy-oy, jonga rohat degeni. Jonim hazat degeni, jonim hazat degeni, oy-oy, qochirib har dam, har dam, har kuni bir dam, bir dam. Ay, wah, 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 ay. Ay, wah, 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 ay. Boldı, boldı, boldı. Jańa indiyskiydi qoy, indiyskiydi qoy, indiyskiydi qoy, indiyskiy bolajaq bul jerde. ذرا سا جھوم لوں میں، ذرا سا جھوم لوں میں، آ تجھے چوم لوں میں، لے چلی بن میرا۔ Say I. Say S. C. O. I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar. Búgingi jaslar toyımız Islam hám de biziń qońsı gózzal qızımızdıń baxıt toyına xosh kelipsizler. Quday, mına eki Mehri! Islam menen Mehri baxıtlı bolsın degende shapalaq qayda? Здравствуйте, здравствуйте, дамы и господа. Сегодня город Нукусе большой свадьба. Ну, это сегодняшний Ислам, а? Mehriǵa jaraspaydı. Mehriǵa jaraspaydı? Bala say emes oǵan. Jatsay, bala tańla! Jarasa ma, jaraspay ma, jaslardıń ózleri sheshedi. Sen ne qılıp júrseń, apam oramaldı iyiskep? Aw, ana, ne deydi? Мощный shampunnıń iyisi bar eken da. Abdullajan, shakarsan, shakar. Молодец, mına ekewi молодец. Bir toqtatqım kelgen joq. Ekewi bir-birine, bir-birine mas bolıp oynap júr. Al, kettik. Endi báribir kim jaqsı oynaǵanın sheship alıwımız kerek. Demek, jigit jaqsı oynadı degenler, shapalaq Islamǵa. Eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 adam, seniki esaplanbaydı. Al, 17. Al, qız jaqsı oynadı degenler, shapalaq! Tfu, mına ekewi. They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick, chick, boom, chick, chick, boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the crazy man in the street. When I start to dance, everything goes chick, chick, boom, chick, chick, boom. Qız, молодец. Ay, mınaw qaysısın chempion qıladı bilmey turman házir. Ulıq qayda? Beri kelshi, ulıq. Sen biziń qońsı qız benen oynap kórshi qáne. Qońsı qız benen oynap kórshi. Kóreyik qáne. Aw, mınaw jalań ayaq sheship. Ulıq, shulıq degen. Shulıǵı joq, ulıq. Ulıqtıń shulıǵı joq. Qanday qosıq? Parqı joq, zarubesi, jiber, kettik qaray. Al. Tayarlanıp alıw bul, tayarlan. Поддержка. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will, we will rock you. Ketti. Bring that ass back like a boom boom. Opa! Давай, oğlum! Opa, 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 opa! Qopsańız bar, opa, opa! Ola, ola, opa, opa! Better get my way. Shake, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Don't Skinhead, everybody come back. Situation, aggravation, everybody allegation in the Mine, qara deydi, qara. Now you're gone. Realize my love for you was strong. And I miss you here, now you're gone. I can wait on the phone. With the pictures hanging on the wall. Is this the way it's meant to be? Ulıq ne boldı? Oy. Quwıp júr ǵoy, aynalayın. Oy, quwa. Endi ne qılsın, sen quwmaǵannan seni quwıp atır. Kim menen oynap atqanıńdı bileseń ba? Bileseń ba? Qolıń sıqtısań ǵoy. Men qızım ǵımma. Sen biraq tamada menen oynap júrseń ǵoy, men menen oynasań. Sennen jaqın ǵoy. Bári adamlar sheshedi, tamada emes, kim utqan? Jat, say, bala, tamada! Tamada sheshpeydi dey ma? Má, utıldıń, al, ne qılasań? Kim jaqsı oynadı? Ulıq pa, qońsı qız ba? Gruppalasım Ulıq. Ha? Gruppalasım Ulıqbek. Ulıqbek deydi. Kim? Qońsı Bekeshim. Kim? Qońsı. Qońsı. Kóreyik, aǵayinler. Ulıqqa shapalaq! Mexrige shapalaq qayda? Vay, vay. Sen soralarıń urıp tur ǵoy. Ha? Sen soralarıń urıp tur ǵoy. Apa, kúlim, apa, siz sheship alıpsız ǵoy. Kim? Tek apamnıń aytqanı boladı al. Mennen qapa bolmaysız. Apa, bala ma, qız ba? Ekewi bir-birewine mas. Bachit qıldı-aw mınaw. Birewin alıp qalıw kerek. Qaysısı? Qońsı qız. Qońsı qız. Ulıq, qapa bolma. Apam ayttı. Молодец, красавчик. Kim qaldı? Kim qaldı? Aw, sen jańa qoyıp tur, sen oynadıń ǵoy. Ha, Zara ma? Berke. Berke. Eki qosıq boladı bolǵan. Kettik, qońsı qız. Pas. Jiber. Nawıt kóshi chay beremen, ichsangiz, yuragimdan joy beraman, kelsangiz. Dep atırıptı qońsı. Aǵay! Ertegi kech yo'llarimda ko'zlarim, zardarona do'ndi kutib ko'zlarim. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Bar dáwlet degen, nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıldap. Kim jaqsı oynadı? Bala, qız? Mexriban. Qońsı qız, ya? Ya, yaq, men tanımayman mına qızdı. Al, biraq Mexriban. Ha? Kim? Qız, qız. Qız. Kim? Bala. Kim? Bala. Kim? Zara. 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 Kókireginde Zara degen. Apa! Bala, qız. A, mına qızdıń miyneti kóp kúni menen. Demek, bala jaqsı oynadı degenler, shapalaq. Группа поддержка. Qońsı qızǵa shapalaq. Oy, oy. Ne qıladı? Qızdıń jolı jińishke. Báribir baǵanadan beri мощный oynap atır. Мощный oynap atır, ya. Boldı, haqqanıy, молодец. Raxmet. Qońsı qız. Молодец. Birewiń qaldı, bir óziń qaldıń. Bir óziń qaldıń. Demek, final. Final. Oybu, Quday. Sheship oynaysań ba? Oy, oynap aytaman, ey, oy. Bilemen ǵoy, maykiń bar eken-aw, mende de bar ǵoy. Чё там, tayın ba? Люба. Tayınman. Biziń qońsı qız tayın. Jiber. Aw. Qız balaǵa berdim men, utıldım. Oyna deydi. Ol óytip alǵan qızıq emes. Jiber bir muzıka. Ketti. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Sharshama, tek sharshama, ya qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik. Boldı, qońsı qız, qoy, qoy degende qoy basa. Al, kettik. Final. Kim chempion ekenin anıqlaymız. Qońsı qız, shapalaq bar ma? Biziń Islamǵa shapalaq bar ma? Ha, ekewi teń ba? Teń ba? Qońsı qız ba? Mına sizge. Молодец. Gáp joq. Ekewi teń. Молодец. Gáp joq. Biraq qız bala sonsha jigitlerdi shıǵarıp jibergeni ushın bir emes, eki подарок sizge. My name is Lala. La, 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 la. My name is तुझे देखा. Sonsha qızlardan men shıǵarıp qoyǵan birewim dep júrshi. Ólimtik, óle sanası final. Me. Mine saǵan úshew, hay-hay. Mine. Shapalaq urıp qoyamız qız-jigitlerimizge. Gúl qayda? Gúl. Turmısqa shıqpaǵan qızlar, mına jerge turayıqshı, keliń. Házir keyingi ocheredti anıqlaymız. Kelinniń qolındaǵı gúl qayda? Alıp kelińshi, ana jerden bar bolsa. Kelinniń qolındaǵı gúldi alıp kelińshi. Keyingi ocheredti anıqlaymız házir. Aǵayinler, bunıń menen toy tawsılǵan joq. Ele toy elege sheyin dawam etedi. Mına jerge kelemiz. Qızlar, mına jaqqa kelemiz. Keliń. Keliń, qızlar. Siz turıń. Keliń, mına jaqqa, qızlar. Qızlar-ay, qızlar-ay. Dosları, klasslasları. Ashın tús almam. Qońsı qızız. Móldiregen qalqam-ay, qızlar-ay, qızlar-ay. Qıyılǵan qazaq mańlay, ashın tús almam oyan. Aw, hesh bolmasa adam sanı bolıp tur, alıp ketpeysiz hesh kim. Haw. Ha, mına jerde turajaq pa? He, sol jerde tur. He, áne, apa, sóytshi, awa. Sóytshi, apası, kúni menen siz kerek edińiz sol jerge. Shıǵar, shıǵar, shıq. Tap sen de gúldi alǵan menen bir alıp keteyin dep atırman ba? Kim bar? Shıǵıń, qızlar. Klasslaslar, dosları, shıǵıń, shesh, háy. Shıǵıń, shesh, dostıńız gúl atayın dep atır ǵo. Gúl laqtırayın dep atır. Mınaw ne, bir zat tigip otır ǵo? Demek, besew. Kim, brat, Человек-паук qashtı? Aldıda otır. Demek, al, gúldi laqtıramız. Ástelew. Bir, eki, úsh. Oybay. Shıqpasa bar. Házir saǵan óz, Rasuldıń ózi remenin laqtıradı, sonı uslaysań. Demek, qoy, tınısh tur, ey. Kettik qızlarımızǵa. Bir, eki, úsh. Hop. Raxmet. Kelin kúyew, mına jerge kelemiz. Kelin kúyew, berman keliń. Men sizler menen bir waqıt sóylesip alayın. Berman keliń. Bunıń menen aǵayinler toy tawsılǵan joq. Ele de toy dawam etedi. Men toydıń ortasında kelin kúyew vals beremen. Sebebi qaytıp ketkennen keyin kelin kúyew vals hesh kim kórmeydi. Qur kelin kúyew vals bizlerde kamerashı balalar ózlerimiz kórip qoyamız. Sonıń ushın mınanday, Rasul, mına aǵayin tuwısqanlar bar waqıtta bir minnetdarshılıq tilek aytıp al. Onnan keyin kelin kúyew valsten keyin aytsań bar ma, adam qalmay qaladı, kimge aytasań onı bárin? Marhamat. Assalawma áleykum hámmege. Sol toyımızǵa bizlerdi sıylap, semyamızdı sıylap kelip otırǵanlarıńız ushın hámmege raxmet. Sol neshe kúnnen beri xızmette júrgen jigitlerge, qızlarǵa, qońsılarıma hámmesine raxmet. Usı toylarıńızda hámmeńizge xızmette bolıp, bizlerge de nesip etsin. Hámmeńizdiń barsaq toylarda barayıq úylerińizge. Raxmet. Shapalaq qayda? Raxmet. Al endi búgingi toyımızdıń gózzal malikasınan jaqsı bir tilek esitemiz. Marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum hámmege. Osınday toydı ótkerip berip atqan ata-anama, aǵayin-tuwısqandarǵa kóp-kóp raxmet aytamın. Osı dárejege jetkergen ózimniń ata-anama da kóp-kóp raxmetter aytamın. Osı toydı kúshli qılıp, jaqsı qılıp ótkerip, qatnasıp otqan aǵayin-tuwısqan, dostlar, qońsılar, bárine kóp-kóp raxmetlerimdi aytamın. Sizlerdiń úylerińizde de osınday quwanıshlı kúnler kóp bolsın, dasturxandarıń hárdayım ashıq bolıp jayılıp tursın. Hámmeńizge kóp-kóp raxmet, alǵısım sheksiz. Raxmet. Men de óz náwbetimde ózimniń atımnan, minekey, professional studiya jigitleriniń atınan, mine, restoranımızdıń administraciyasınan baxıt tileymiz. Baxıtlı bolıń. Dúnyada men-men degen baxıtlı shańaraqlar ekewińizdiń baxtıńızdı kórip, "Way-way, moshnıy-aw, ya," dep háwes etip qaraytın shańaraq bolǵaysızlar. Demek, ortamızda kelin kúyew valsin. Jáne de toyxanamızda oyın-zawıqlar dawam etedi. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımız benen mirát etemiz. Jáne de toyxanamız miymanı Dosbergenniń atına marhamat. А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже сами. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар. Qutlıqlaydı marhamat. Бекзат, но все зовут меня. Qońsısı Sultash, Zuxranıń atınan jáne de. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Артарлар не дейді, не дейді, бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, кәмпит, әкет сенің әкеңді, аңаңды, балаңды. Чё там, сезіндім бе есті, ондайдан даже компьютерде виснуть. Кто там, атыңды білмейсің, бәрін билеткен белгісіз миссия. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как Klaslas jorası Ziynattıń atınan, qońsısı Sultashtıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha Zuxranıń atınan jáne de. Короче, Бека нас учит танцы. За ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Нағыз жігіт сол спай, сам лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет всё молча, покажет всё точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me. Marhamat, jáne de sorawlar boyınsha Rustiktiń bashalarınıń atınan Bahram, Mahmud, Alisherdiń atınan, jáne de Qazaqstannan inisi Jasur qutlıqlap atır, marhamat, sorawlar boyınsha. Дарит женщинам цветы. Rustiktiń bashaları Bahram, Mahmud, Alisherdiń atınan, Qazaqstandaǵı inisi Jasurdıń atınan, marhamat. Чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Rustiktiń bashaları Bahram, Mahmud, Alisherdiń atınan. Qazaqstannan inisi Jasur qutlıqlaydı, Jasurdıń atınan jáne. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы настоящие. мужчины. Marhamat, shabandoz Juman aǵanıń aqlıqlarınıń atınan deydi, marhamat, sorawlar boyınsha jáne de bólesi Hamza. Ziynat Bayram Báwetdinniń atınan, marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi. Ziynat Bayram Báwetdinniń atınan, marhamat, sorawlar boyınsha. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Dawam etemiz, marhamat, jáne de toyxanamızda klasslas joralardıń atınan Ziynat qutlıqlaydı, jáne de gruppalası Gúlmurattıń atınan, marhamat, sorawlar boyınsha jáne de jaslar hám qosıqlar menen oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Klasslas jorası Ziynat yoshamiz, marhamat, jáne de gruppalası Gúlmurattıń atınan, marhamat, Gúlmurat qutlıqlaydı, sorawlar boyınsha. Klasslas jorası Ziynattıń atınan, marhamat. Gruppalaslarınıń atınan Gúlmurat qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha. Dawam etemiz, marhamat, jáne de sorawlar boyınsha Aq tolqınnıń klasslas jigit-qızlarına atınan marhamat. Одноклассникler yashaymiz. Aq tolqınnıń klasslaslarına atınan marhamat. Sorawlar boyınsha. You said no, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Pérignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Pasa la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Pasa la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. I wanna see. Qural qutlıqlaydı, marhamat, Quraldıń atınan jorası. Еду быстрее, тем кате, денег много, всем плати. Men нархат, qızlar нархат, men горяч на халате. Я Версаче, стал богаче, едем в клуб быстро под пачми. Белый дым залетает в танцпол, мои чики рядом, только газпол. Здесь красивые девчонки, карнавал. Мы кидаем их деньги. Asıldı klasslas jorası Quraldıń atınan marhamat. Klasslas doslar yashaymiz. Qızlar, ballar, men, qızlar, ballar, men, qızlar, ballar, men. Altın, altın, men altın, qızlar altın. Altın, altın, men altın, qızlar altın. Ey, men tez keteseń. Пачки, жую жвачку, на рахате, afterparty. Men Balbo, я в Алмате, двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле, лучшие красотки, красивые как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Белый дым залетает в танцпол, мои чики рядом, только газпол. Здесь красивые девчонки, карнавал. Мы кидаем их деньги на стол. Qızlar нархат, ballar нархат, ey, men нархат, ey, ey. Qızlar нархат, ballar нархат, ey, men нархат, ey, ey. Qızlar нархат, ballar нархат, ey, men нархат, ey, ey. Qızlar нархат, ballar нархат, ey, men нархат, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men tez keteseń. Marhamat, jáne de Juman atanıń aqlıqlarınıń atınan degen sorawlar boyınsha, jáne de ájapası Jumabiykeniń atınan jáne de sorawlar boyınsha qosıqlar dawam etedi, marhamat. Juman atanıń aqlıqları yashaymiz, marhamat. Jumabiyke ájapası atınan. Dárya boyında, Qaraqalpaq boyında, keń sahranıń qoynında, shagla-shala shabandoz, aylawlarda at shapqan, doynaǵınan baq tapqan, ózi epshil shap-shapqan, siyrek tuwǵan shabandoz. Ey, alǵır azamatlarım, shıǵar doynaq tabarıń, qamshısı emes tulparıń, mamań bar, qollar altın anań bar, bárekella shabandoz. Arqanǵa bas kókpardı, erkin jiber tulpardı, Haq buyırǵan jollardı dúsirletken shabandoz. Samal menen jarısıp, taban jolda tarısıp, el ıshqında alısıp, ot bolıp jan shabandoz. Ey, alǵır azamatlarım, shıǵardı oynap tabarın, qamshısı emes tulparın, xoshamet ber shabandoz. Qız qumaqqa shanań bar, qara jorǵa mamań bar, qollar altın anań bar, bárekella shabandoz. Juman atanıń aqlıqları úyine shıǵamız, marhamat. Jumabek ájapası atınan jáne de sorawlar boyınsha. Juman atanıń aqlıqları úyine shıǵamız, marhamat. Ájapası Jumabek apanıń atınan. Alǵır azamatlarım, shıǵardı oynap tabarın, qamshısı emes tulparın, xoshamet ber shabandoz. Qız qumaqqa shanań bar, qara jorǵa mamań bar, qollar altın anań bar, bárekella shabandoz. Dawam etemiz, marhamat, jáne de sorawlar boyınsha Aqtolqınnıń bárshe klasslas jigit-qızları. Aqtolqınnıń klasslas jigit-qızlarınıń atına marhamat, Aqtolqınnıń klasslasları juwmaqlaydı. Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club tryna have some fun. It's Gunna Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop hating for a minute, recognize that we got that fire to heat you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. So my chest, oh my God, I feel like an astronaut. Hey, yo, party right here, you gon' dance or what? Hey, yo, Mr. DJ, turn it up. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna? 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 Don't this shit make it wanna rock gold chains and a drop top, bang around the block, round the block. It's the party shit, bust it in the mix. Gunna Squad keeps it hot though, right around the clock. Yo, new shit with it, 808 beat, race game to the top, set it on repeat, on repeat. Freak show, baby, on the dance floor with the chronic in the mouth. Well, yeah, you know. Now don't this shit make a chick act rude? Act rude. Jiggle it out now, all in the booth. In the booth. Diggity yak, sipping cognac. Goddamn, you're ugly, but your friend is cute. Anyway, party going on. Ladies, leave your man at home. Been waiting way too long. Better have you naked by the end of this song. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna? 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 Don't. It was back in 99. I met Sano for the first time. So we had to collaborate. We used to be broke, now our ass is paid. If y'all not ready, I'ma bust through the curtain. Or y'all not sure, well, I'm certain. Ladies, Aqtolqınnıń klasslas jigit-qızlarınıń atına marhamat. I'ma snatch your girl. Three, four, or five of them. A fun game like Iverson. I ain't rock and roll, I roll the blocks. I do my thing, so fuck the cops. Now don't this shit make MCs wanna spit? Sorry, motherfucker, I wrote this hit. So write your own, don't copy me. Y'all amateurs, I'm major league. It's a squad in the club. Girls turn around, girls turn around. We check 'em out. Yeah, she a freak, though, pull your pants down. We wanna see action, call your friends now. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna? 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 Don't this shit. Marhamat, jáne de sorawlar boyınsha Rasuldıń klasslas jorası Ruslannıń atına marhamat. Sorawlar boyınsha jáne de qazaqsha qosıqlar. Rasuldıń klasslası Ruslan qutlıqlaydı, marhamat. Ayxanım, sennen jalınbayxanım, bul bir keshte men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayxanım, oralǵansha qaytarım. Miyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayxanım, bayxanım, ayxanım, ayxanım, o janım. Maǵan qarap kúlimde. kelgesin. Aylanbashı tek jumbaǵıma, tóbege sen kelgesin. Hay, Ayxanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshte men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqadım, oralǵansha qaytarım. Miyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqadım. Bayqadım, aytarım, Ayxanım, o janım. Rasuldıń klasslası Ruslan atınan, marhamat. Qaraǵanı qattı, sóylegeni qattı, balday maǵan jaqtı, taptı, taptı, júrek seni qattı, jaqsı kórem qattı, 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 qattı. Ele birewden tınba, tınba, júrek jalınlap turǵanda, meni ózińnen urladıń ba, kózimdi saǵan burǵanda? Ele birewden tınba, tınba, sezim senimen sónbesin, aylanbashı tek jumbaǵıma, tóbege sen kelgesin. Hay, Ayxanım, sen. Rasuldıń klasslası Ruslan atınan, marhamat. Ruslan qutlıqlaydı. Múmkin emes qaytarım, toymay shayqadım, oralǵansha qaytarım. Miyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqadım. Bayqadım, aytarım, Ayxanım, o janım. Maǵan qara. Dawam etemiz, jáne de sorawlar boyınsha Aqtolqınnıń klasslas jigit-qızlarınıń atınan jáne de toyxanamızda jaslar bar, qosıqlar dawam etedi. Aqtolqınnıń klasslaslarınıń atınan. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh, when you get down, get up, hey, hey. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, Aqtolqınnıń klasslaslarınıń atınan sorawlar boyınsha marhamat. Aqtolqınnıń klasslas jigit-qızları qutlıqlaydı, marhamat. This is Africa. Marhamat, jáne de toyxanamız. marhamatımızda Rasuldıń klasslas joralarınıń atınan marhamat Tolik qutlıqlaydı. Toliktiń atınan sorawlar boyınsha jáne de jaslar bar, qosıqlar. Rasuldıń klasslas joralarınıń atınan Tolik qutlıqlaydı, marhamat. Toliktiń atınan. Check it out. I drive these rappers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Caring, they be sharing. All their money got me wearing fly. Girl, I ain't asking. They say they love my ass. And seven G's, true religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love. My love, my love, my love. You love my lady love. My hump, my hump, my hump. My hoes, they got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me, what you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, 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 my lovely lady lumps. Check it out. I met a girl down at the disco. She said, "Hey, hey, hey, yeah, let's go. I could be your baby, you could be my honey. And let's spend time, not money. And mix your milk with my cocoa puff. Milky, milky cocoa. Mix your milk with my cocoa puff. Milky, milky, right?" They say I'm really sexy. The boys, they wanna sex me. They always standing next to me, always dancing next to me, tryna feel my hump, hump, looking at my lump, lump. You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'ma start some drama. You don't want no drama, no, no drama, no, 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 no drama. So don't pull on my hand, boy. You ain't my man, boy. I'm just tryna dance, boy, and move my hump, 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 my lovely lady lumps, my lovely lady lumps, my lovely lady lumps, in the back and in the front, my lovely. Rasuldıń klasslası Tolik atınan marhamat. Spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make you scream, make you scream, make you scream. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off this hump. What you gonna do with all that breasts, all that breasts inside that shirt? I'ma make you work, make you work, work, make you work. Dawam etemiz, marhamat, sorawlar boyınsha jáne de Gidro gruppalaslarınıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de jaslar bar, qosıqlar, marhamat. Gidro gruppasınıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Gidro gruppasınıń atınan marhamat. Писька для него всегда готова. Baby, на мне стене супернова. Я дам ему сосед же макияжем. Мы на пляже, я начинаю с ним снова массажа. Мы никому не скажем, он меня привяжет. Он смотрит на мои большие сиськи, я их мажу. Мажу маслом, я на всё согласна. Миллион доллар мэн, мистер Бютик манекен. Я не смотрю на ценники, он за меня платит, бич. Он за меня платит, бич. Gruppalaslarınıń atınan marhamat, Gidro gruppası qutlıqlaydı sorawlar boyınsha. Музыка, мы вдвоём в зале. Пока его бывшие пешки в зале. Мы едем на спорткаре, он навсегда занят. Только он, бич, только он может заходить в мой пол-сезон. Только он, это миллион. Только он, бич, он мой сон. Только он, бич, только он. Только он, один на миллион. Только он, бич, только он. Только он, один на миллион. Только он, бич, только он может заходить в мой пол-сезон. Только он, один на миллион. Только он, бич, он мой сон. Только он, бич, только он. Только он, один на миллион. Только он, бич, только он. Только он, один на миллион. Marhamat, jáne de toyxanamızda sorawlar boyınsha Aq tolqınnıń gruppalaslarınıń atınan sorawlar boyınsha jáne de Gidro gruppalası Rasuldıń jorası Jeńis Yoshamız, marhamat, sorawlar boyınsha. Qosıqlar dawam etedi, marhamat. Aq tolqınnıń gruppalasları Yoshamız, sorawlar boyınsha. Aq tolqınnıń gruppalasları Yoshamız, marhamat. Gidro gruppalası Rasuldıń jorası Jeńis qutlıqlaydı jáne de. She can dance like this. She make a man wanna speak Spanish. ¿Cómo se llama? Bonita. Because Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on beating the signs with my voice. ¿Cómo se llama? Bonita. Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs with my voice. Señorita, feel the conga, let me see you move like you come from Colombia. Señorita, feel the conga, let me see you move like you come from Colombia. Aq tolqınnıń gruppalaslarınıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Jeńis jorası. Gidro gruppalası Jeńis atınan marhamat, Jeńis Qayıpjan. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere. Gidro gruppalası Jeńis atınan marhamat. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme ci, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me falta bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. Dos, tres, luego. Gidro gruppalas joralarınıń atınan Jeńis qutlıqlaydı, marhamat, Jeńis atınan. Esquina, esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mi mano. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Dónde está mi gente? Me falta bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. Dos, tres, luego. Húrmetli miymanlar. Húrmetli miymanlar, dúnya toyxanasına xosh kelipsiz. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı bir qosıq boladı. Aq tolqınnıń klasslaslarınıń atınan toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı bir qosıq boladı. Sonıń menen búgingi toyımızǵa arnalǵan qosıqlarımızdı sazlanıp juwmaqlaymız. Bárshe toylap kelgen miymanlarımızdıń húrmetlerine marhamat. Jaslar bar, bir qosıq boladı, sonıń menen toyımızdı juwmaqlaymız. Aq tolqınnıń klasslaslarınıń atınan marhamat. Are you ready? Aq tolqınnıń klasslasları, yashańız, marhamat. She in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada. That BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana. She feed the fools fantasies, they pay her 'cause they want her. I spend a little G, man, and my gang got her. An hour later, had her ass up in the Ramada. The trick niggas had Raxmet, húrmetli miymanlar. Dúnya toyxanasına jáne bir márte xosh kelipsizler. Usınıń menen búgingi toyımızǵa arnalǵan qosıqlarımızdı juwmaqlaymız. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi saz-sáwbetler menen birgelikte saltanatlı túrde shıǵarıp salamız. Dúnya toyxanasına xosh kelipsiz.